va, Dio can. Dai, vai! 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 Sì. Ocio, ocio, scato, ocio, scato! Dopo, questa scusa. Fato tipo cross, xe stata stra brava. Che palla! È fuori gioco, sì. Dai, tira, dai, dai. Tira, tira. Ma chiudilo! No! Dai, Andrea! Tira! No! Dai! Dai, dai, portiere! Dove? Niente. Guarda che roba, guarda che roba. Vado. E ancora! Ma non deve mai, ecco. Basta, basta, basta! Appoggiati! Tira! Dentro, dentro, dentro! Dai!